Alah uva khatpa chun, iti chan ihol diu ham, atile, police pa hin, imu tokah uva ihol diu ahi, ati tan ahi. Police pa chun Andy camera choi chu amu phat in, abolpet video akap chu ageldoh tan ahi. Police pa chun camera chu alahpeh in achonse tan ahi. Ajeh chu hiche hi kimatna thei ahi ti ahet jeh a chun alung ahang val in, teng Jennifer thil jouse chu halvam ding ahi tin asei tan ahi. Ni ijat jou ham chun Andy chu ahung lhai phei tan ahi. Ipi dan ahung lhai phei ham tin aloi teni chun adong tan ahi. Ka camera chu min eiguh peh tan tin ahung sei tan ahi. Aloi teni chun, hiche camera pentah chu aman lhom lhom toh, tin adonbut tan ahi. Andy hin hitin asei tan ahi, camera chu Jennifer video um ahi, ti phat chun khat teni chu alung boi lhon tan ahi. Andy koma, hiche video umna tape chu police pan asuhset hitalou ham? Andy in police pan asuhset masanga chun tape chu kana khel ahi. John chun Andy sei chu ajah phat chun alungchang asa val tan ahi. Andy chu alol meh a, thingphung toh chun ason beh tan ahi. Stylist chun Johnny chu akaidoh in, next scene ahung doh phat chun Johnny chu a in a ju apek laitah ahin, a in kot langa chun ahung gingin, Johnny jong chu gangchel a gachedoh in ahi. Kot gahon chun ima amu pon ahi. Anoi lang chu gavet le vacha thi khat amu chu imacha agel louva, kenga chu football peh banga chu vacha chu agapeh le lang peh khu gei tan ahi. Kot chu akha in, insunga chun ahung lut kit phat na chun ahung ging kit in ahi. Ama chu gangchel a agachedoh a gavet kit na le vacha thi mama chu ahin choi kit na, kot maidon tah a chu tol a chu akoi kit in ahi. Ama chun imacha gel louva min eikidaipi e tia agel a vacha chu agapeh lha kit in ahi. Ahung lut kit na agapeh kit lai chun ahung ging kit in gavet le koimacha um kit pon ahi. Cha chu ahung lut kit in, ahung gin kit phat na chun meipum chu kilah in agachedoh le avet le le koimacha amu pon. Anoi lang chu gavet le Jennifer sandal chu amu tan ahi. Amu phat na chun amahon chun ima jouse chu ahin hedoh tan ahi. Next scene langa chu police pa chu a in langa ajinu toh akimun ahi. Ajinu chu, vete mo, i in uva tape khat kamu in, koija ham jong imacha kihelou, khatvei ga check temo, atin ajipa chu ape tan ahi. Police pa chun tape chu avet in alungdong tan ahi. Ajeh chu tape chu asuhset jeh a chu iti laiya hung um kit ham ti chu agel in agel boi tan ahi. Police pa jong chun ahung doh kit in Johnny le stylist Andy ho koma chun ache kit tan ahi. Police pa chun Andy chu akap ligu tan ahi. Johnny chun ajahda in ahi. Ama suhkhel ahipoi. A camera chu amang ahitan, agu a jong chu Jennifer hi kagingmo e, tin asei tan ahi. Ajeh chu jan hi jan chun ka in uva a sandal jong kamu in ahi. Police pa chun tape hi kasuhset hitalou ham, iti laiya hi a tape chu kamu kit thei ham, tin adong kit tan ahi. Johnny chun Andy in camera tape chu akhel man ahi, tin aseipeh tan ahi. Police pa chun Jennifer chu hol un, midang khutna agei ngei ngei le iboi a iboi diu ahi, tin aseipeh tan ahi. Tin a tape chu ahal tan ahi. Next scene a chun Matthew chu tolin alup akimun ahi. Matthew masanga chun Jennifer hi ana touvin ahi. Matthew chu Jennifer ngaidam athum thum jeng tan ahi. Jennifer jong chun akoma ache in amalbula alu chu koiyin achul tan ahi. Achomkhat set achul jou a chun khao la in alol a chun akhit in gangchel a polanga chun akaidoh tan ahi. Akaidoh in ahin kailut kit in room sunga chun akoi tan ahi. Next scene lang chu iga vet kit na le Andy le stylist Matthew ahol hon tan ahi. Ajeh chu Matthew in ima jouse ahet jeh a chu Jennifer chun aholdoh ngei ngei a le thil boitah ahung hi jeh a chun Matthew chu ahol hon tan ahi. Chomkhat jou chun ahol hol hon in ahol khop hon phat na chun achom chom in extra in ahol kit hon tan ahi. Chomkhat jou chun Andy masanga chun Jennifer chu amu tan ahi. Andy jong chun Jennifer chu photna amu phat na chun akicha tan ahi. Andy chu Jennifer langa chun aga che phei got le thang in a-oh tan ahi. Thang a chu akeng chu thang in asut phat a chun athi kai in potdoh theilou a apeng tan ahi. Apen chu Stylist in ajah phat chun ahung lhai phei tan ahi. Andy chu aga kithopi got laitah chun Jennifer in anung langa pat thingkeh in angei changtah chu akhen tan ahi. Aga khet chai chai chun Stylist jong chu tol a chun nem heu chan alhuh in athimil tan ahi. Stylist chun amit ahung hah kit phat chun kisilna ho a khun alailungdon tah a moljam a akhup bu lang sehna, akhut ho anung langa hena, akeng hena, laiya chu akilepsah lele ahin. Khatvei ga kilep ma le anung langa chun ahoi in, ga kilep kit na le hai theilou a twi noiya chu alu phum lut ji ahin. Khat langa chun Jennifer che kit in Andy jong chu thang a kona ladoh in akhut keng ahen in thingphung a chun ahen beh tan ahi. Jennifer chun Andy camera chu ala in video abol tan ahi. Video chu Andy akap tan ahi. Jennifer chun Andy chu ganhing thi ho chu ala in amu a chun aheng lut tan ahi. Amu a ahet lut jou jou chun Andy jong chu amun a chun ahung ludoh tan ahi. Jennifer jong chun ngakoina ho a khun Andy mit khuh laitah chu avit in ngakoina ho a chun akoi in thingphung a chun ahen in ti chun adalha tan ahi. Adalhah jou chun Stylist koma chun Jennifer chu ache kit tan ahi. Stylist jong chu athi deh chetna ana um ahin. Ahivanga chu Jennifer in Andy ti a hin amo thi theilou ding. Stylist jong chun ngaidam thum thum jeng in ahivang chun angai pon ahi. Chomkhat jou chun Jennifer chun mol in ajep kit in ahi. Khat langa Andy koma chun Jennifer chu ache kit tan ahi. Andy koma chun nga ala in agil aladoh in Andy amu a chun aheng tan ahi. Andy jong chu nasa vala peng peng jeng camera maiya chu ama camera mama a ama tosetna ho chu akikap in aum in ahi. Khat langa chun ache kit in Stylist kihenna muna kisilna a koi tui ho chu abulhah in, chua chun acid tui akoi kit tan ahi. Stylist chun akihenna pat lep lele ji chu khat langa aga kilep kha chu amai lah a chun acid tui a chun aphum tan ahi amai chu. Acid tui a chun amai aga kiphum kha chu Stylist chu apeng in, "Nei ngaidam in, nei ngaidam in," tin asei tan ahi. Tin khat langa chun ga vet kit na hile Andy chu vacha ho hung in amit chang ho chu achudoh peh tauvin ahi. Amit chang ho chu achudoh peh phat u chun Andy chu nasa vala peng peng in chomkhat jou chun ana bei tan ahi. Tua chu tu chena dinga Jennifer hin atha hi mi ni ahi tan, khat hi akai manga mun khat a akoi nalai ahi. Adang ho chu that dingin Jennifer chu akon kit tan ahi. Chomkhat jou chun Jennifer in gari in ahung kitol in, choka chom sing tah hin cheng in sexy thet a petrol pump a chun ahung kingah in petrol chu akithun tan ahi. John chun counter a pat ahung doh in aga vet le sexy deu anung lang bou amu ahin. Amu phat na chun John jong chu gu ol tah in ahung phei in ahi. Ahung phei in Jennifer kom ga phah ding kon ahi, Jennifer in gari chaka hehdohna ho a khu, road ho a khu ahung kihei hei a amai chang chu avei peh tan ahi. Aga vei chu nem heu cha tol a chun ga kitang lha in John chu chua chun athimil tan ahi. Athimil jou chun John chu akai phei kit in akai in ahi. John kikhai chu